Chép. Vandāmi tiṭṭha nhà bồ rong bên chếp chếp pau nhang đôi khổ kim ngân đôi bấm vàng bạc chếp pau cần xin pháp vàng bạc xin cần kim ngân xin pháp. Vàng bạc chốn vàng bạc xin kim ngân chốn kim ngân sôi xa rô kiều bên chếp pau qua con nam bên hưng qua đa đô. Kiều nhang ngao tinh tinh vòng khăn con nam mau tinh đàn vòng đi vòng ngao khăn nhất khăn đi bơ khăn kiều khăn a. Tham khăn nong chết phê vong vi yau lòng tham sâu tham tiền vong vi yau tham sâu cho là kiều. Lòng khăn nau tham tiền cho sang nhang vong vi bơ đàn bốc khổ đường giang kiều nơ bắn qua đảng nhất sâu cũng đây tham chức cầu phi bên tôi. Nhang vong vi bơ con ki con đường ngò lăng ơi, hơi hư giang mơ năm trà nhất sâu cũng đây đi chức phi bên tôi. Vong vi bơ con ki con đường ngò lăng ơi, hư giang kiều nam bên qua đảng nhi sâu đây chức chất phi bên tôi phố về khả năng mà bù gian. Văn khăn tham sâu tham tiền cân lăng mưa na dôn. Các binh mà phủ khăn binh quan phủ bị lô kiều cùng phủ bị bơ qua phủ khăn na dôn lô kiều đang chấp bên na phủ mai. Ô, nặng nặng chấp tay phủ ta chính nhân nhà cha cây đàn cây tư đằng ma ác đuổi nàng cha ơi năng đuổi săn đuổi hiu. Cây khân khai chết quan khân tặng chết vì chết tê vì quậy ma cha ơi xa đây khăn quậy lại. Lô kiều cùng cha bên phủ ta thầy thơ bơ qua con na cũng chấp tay phủ mai thầy cha đa đôi. cư đu mà đục kiếu đu mà chư chô cặc đinh mà thảo an con nạm đồng đinh chư chô đinh con thảo bê đục kiếu nhăng đồng mà biên đồng mà. Con nạm nhăng đô đô biên bạc cư quạt nhăng đồng sắc quải sân tiêu hở căm pặc mà đinh than tiêu hở căm pặc đàn đơi chu. Đô kiếu nhăng đồng mà nộc tu đô đô nộc biên đồng mà ngài đinh đồng đinh ngài chạm tới phu thổ công đất đồng thinh bang thổ tì du đăng ơ thinh xuân đà sô năng. Con son du thinh xuân tai hùng đa sư tu tì quê khai tu thùng phạc phạc kinh cư đuôi a biên. Ai đuôi biên đa tam thổ tì thinh bình căm chuối ngân quệt tam thổ công ơ thinh bình căm chuối vãng quệt sân quệt tam quạt chỗ thịch tưng kê tam ngân thinh sếch. Kê tam qua bay hương tam ngân bay sa sa lay na mi lộ lăng dăm hương này na mi căm nắng mơ sa lúc kiểu sết quần hương quần nam sết lay. Sết lay ki lục bốc khô lăng người hự răng lục lan hự ngọ thổ tí mơi văn dô thổ bản đầy dô hô cô đầy chiêu sắp văn điếm khẩu sâu nâu đi mô. Quân lục bốc mơi tiên lục lan mơi nà quân pet cây tư cai mù gai tơ lan. Thổ tí năng chu ki chính tha năng gai vàng chính kiến khi văn văn đây mạc phả khổ văn đây đây cùng hự thi ngột văn năng sủ thi nhật tài đây ngay tài đi. Thổ tí cây mà bà ta khai thông hàng khai tu thông bơ chính nhiên nó hương cụ khẩu sa khai đàn phả cụ khẩu ba khẩu xế đây. Người sẽ bị bố bày đa sa khăn nà mải mư răng bày đai bày báu nhăng đi gân chỉ phung thưng a. Nhăng đi cô kim ngân phung hử phung bơ ngân xin bác vắng bạc xin cân kim ngân xin phản. Vắng bạc xin phản giao thưng kim ngân chọn kim ngân giao nộp thổ tí quê về mư lòng tặng răng mư lòng ngao. Thổ tí quê về khẩu căn bắn khẩu cung bớt mở đình đình mở tàn hậu mở đúng loại ra hai mở đúng lại ra quay. Lặp xa tiêu pà khăn đi bên cầu pà khăn mở mã thêm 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 kỹ khăn lên mã hử bắn đi tham tiếp lúc mình mà chính. Đi thiệp lăng ơ đô mình mà đô bắn đi mà đôi bác khăn chủ bắn khăn mà đôi cô thêm biết khăn nuôi là vì ơi. Minh ma phu khăn minh quan phú vi yau lăng sắm sổ sắm tin phú vi khăm bốc kháy thổ công công thủ tì. Văn vi yộc thu tí bờ qua phu khăn nộp thủ công ma đa đô ya. Chết mưa khâu kháy đăm cha nhà phu đăm hộ lăng hỡi hử giang đăm cha tin hử hộ quầy kháy tu thông pháp kê bạc kinh cỡ đi biên. Hai đôi biên đa tạm phu đăm hử giang thiện công thiên tu hử hộ mưa đăm kỳ đăm hòn. Mưa đăm kỳ đăm nong đăm đục đăm đan đăm đam đăm đư nắng chúc kỳ bên phai nắng gai vang bên phung. Nắng chúc kỳ chính tha nắng gai vang chính kiến. Phúc văn văn này mà pháp phúc văn này đây cùng lăng phi uột văn này phi súc quyết cho sự thí nhất tại đây ngay tại đi. Lục bộc những cầm khẩu phước mà văn khẩu than mà xin ký khóc pháp đồng văn đây nồng nọ bấy khân khai dệt văn gần tăng lăng sệt đi. Ô, sệt mưa lăng người khẩu cô đắm mau chăn sệt mưa khẩu đàm cha xin nào chính. Cô đàm năng chú khí chính tha thiên công thiên phụ mơ năng đủ ngài vàng chính thiên cốc mi ở chỗ cũng mi thay pháp thầy pháp xâm xương thầy sâu thầy đừng mơ. Cô đàm mời bà ta khai thòng hàng thầy tu gốc thòng bừng chừng nhân nâu hương cu khẩu xa cây đàn pháp kim mau hương tu xếp tư. Sệt mưa năng gới khẩu phu đàm mau chăn nhăng sệt mưa khẩu thiên công thiên phụ mơ mau chính nhăng sệt mưa khẩn khai ốc khai tàu quân đinh chăng mù bếp. Mù bếp hự răng tàu quân đu hò quân tu luôn song vắng chả tăng thòng ăn tăng hết lấy kinh giang khỏi ngài kinh khôn. Mà quay bát ta khai thòng hàng khai tu thòng bừng chính nhân lao hương cụ khẩu xa hương và khẩu hương xếp. Lao tiêu mù bếp nhăng đảy phứt văn va, lao tiêu nhăng xa răng đu văn có nữ, lao tiêu nhăng tóm đắp khẩu tín tổn tín khẩu cụ. Lỏ tiếu lăng ơi đảy pham khảu ti mơ ai cai mơ đu, chu miên chu lươn bu chu vàng cha tăng bu đảy pinh gan lục lan bu mát. Mà ta ta khai trong hang khai tu trong bơng kinh yên nao hưng cụ khảu sa hưng ba khảu sét mơ lăng khân ơ lăng khân tị lăng ơ lục tung bơng hăng kê. Lục lục tung lăng ơ lăng ơ chu bác bu lục tị tai hùng. Ba ta khai trong hang khai tu trong bơng. Mơi ti mơi khảu sa mơi kơ nhà khảu sét mơ khân cụ ba ti kơ ba lê hó lung yang căn sinh nhất sổ. Ba lê du bơng lăng bơng lai bơng tai bơng ta păn bốc bơng ma ma nong đảy cũng đảy ơ 39 pi lên tôi. Sét mơ khảu phú bô lăng ba sinh linh kơ ba lê ba lê cũng ngư yang căn sinh nhất sổ cũng păn bốc kơ phức tạp trai ba nam ta ti đảy 12 pi lên tôi. Ba ta khai trong hang khai tu trong bơng kinh yên nao hưng cụ khảu sa hưng ba khảu sét sét mơ nang hơi khân cụ ba sinh linh kơ ba lê hưng yang căn sinh đi sổ păn bốc lăng ba 17 pi lên tôi. Mơi ti mơi khảu sa mơi kơ nhà khảu sét tôi nang du ti nang mơi nang nang tay tay nang mơ phun nang bố bên sơ đông ba thích thả bên nhà bên nhà. Mơi ti mơi khảu sa mơi kơ nhà khảu sét mơ khảu lươn cha tăng lăng cha chung mơ khảu kơ nhà đa sư hậu chăn sét mơ khảu chu lươn hậu chinh. Ơ đăm ơi nang chu kỳ bên phải thiên công thiên phổ mơ nang lu vai vang a chinh thiên. Thiên chinh nhân nao hưng cụ khảu sa hưng ba khảu sét mơ khảu pô đăm màu chăn sét mơ khảu thiên công thiên phổ khảu chinh. Pô đăm ơi cung nang ơi thak man bốc cứ quan thak man ba hư tu thak man bốc bưng thak tu ma bưng thak tu bốc. Pơ lăng cô cái bán bán cái cưng chư bưng độc thơ đam binh rung tui na binh mã tui đinh đinh cun tui tam các binh mã khân đông binh cun pay tê. Độc hiếu nhang tiêu ổ trong tam bưng cốc pháp thế bạc chủ say tiêu ổ trong tam bưng thầy thảo thế thảo. Tiêu ổ trong tam bưng thầy pháp thế bạc thầy xin trong tam bưng hình hắc thế bạc binh kêu. Độc hiếu đêm binh mã nhà vô binh cun nhà vàng binh mã tướng sang binh quan tướng vô đêm binh mã sư ông binh cun sư. Đêm binh mã thầy cha binh quan thầy thờ binh mã quan nam binh quan độc hiếu binh mã thiên lông binh quan quan nam thiên thầy tướng mã phúc vô đô thiên sư. Binh nhà cha khảu con binh lông món khảu theo binh con nam khảu lều. Mà sẽ khảu khai đăm cha nhà pô đăm họ khử yang đăm ca chi. Pô đăm ơi yau khảu pặc thứ mà than yau khảu pặc khử nam ma vòng tổ binh chủ tắc khăn than tổ binh ca ta ki phốt than tổ binh chủ than chăn cun pan than. Ta đây than lòng than la mà ác bố ba cái đàn tắc ác khổ sa. Ơ, mà lục bốc nà quan lá nà khỏi khỏi du cái đàn chá nhà cổ đàn cun cá đàn cá thín ngộ cun đàn cun lục cun đàn cun đàn cun nữ. Lục bốc khử dáng lục lán hư hộ, lục bốc khẩn nông lục hươn pấy tiểu. Dù tỷ hờ chứ dù một hờ quá nhang dù tỷ tạo cun ngộ biết cun thu hươn thông vàng cha tàng thông án tàng hệ chính gái bao ngà chính còn. Chính là thì tóm đạp khẩu tin tóm đến khẩu cụ tô khẩu còn khá tô còn khá mình chính. Âu vị bế cắm âu khản bế tổ đồng chỉ khám chiếm bôi ngả phạm tụ bị chết đang thai tật đang thá tụ vô lấy khải vô tần. Lục bốc mà dứa mà đủ dứa khẩu. Hưng dáng tư lư bình chủ người thá 19 pi lên tuổi cũng như tình chăng đáng như khải chăng sạp. Khăn vì bình siêu cường khăn khám bình siêu lạp. Khăn khải khải ọc thì mình. Ô, thì mình là nhăn măn khẩu ri, thì mình, ô, thì là thì mình khẩu sắm, nhăn măn khẩu tròn. Âu vì bế cắm để âu khăn bế cổ, ní xe thử xem kín lầu. Nhang dù tỷ đăm chá nha đăm tổ cổ đăm, đăm cá đăm cá xín cổ đăm cổ đục cổ lá cổ nam cầu lũ đục bộc tổ ta lắm tổ trường. Nhang vì đăm phô văn và chừng này. Để tuông âu vì bế cắm để âu khăn bế cổ thế này hả? Đục bộc tổ ma đục yếu khẩu này. Rừng răng răng mình nhất sổ để khăn 19 pi lên tuổi. Đã lao mình để tôm, âu vì bế cắm âu khăn bế cổ kín sen phải kín kín lầu. Nhang ký độ buộc. Mình phấn mà báo mình phấn hoặc mình dù tì lộc lỗ mình âu ký hổ lộc. Khi neng cũng bô kể, khi chữ cũng bô, lộc mì giảm nặc chúng còn còn kinh tế hổ lộc mì chứng minh cũng mì đẩy phải. Nó lộc bọc yếu mà lộc yếu khẩu. Lùng dáng đám nhất sủ. Khăn tiếp khẩu, phí khăn vì khăn siêu cương, khăn tham siêu lạc. Khăn đét dăm dáng, khăn tham nhắn vòng siêu cương, mình siêu lạc. Tăng đúng như mừng tăng cải, tổng nà mừng tổng hại. Tăng kỳ mặn nhà mặn áo vì bế cắn, khăn tiếp khẩu, kính chen thực hiện kính lậu. Nhăng nhà lộc bọc bắn ma bá bắn ọc. Thì các năm cha mình nhất sủ, thì khít tí lên tuổi khăn vì mình dăm dáng khăn tham nhắn vòng khăn vì siêu cương khăn tham siêu lạc, từ phứ siêu cương từ sự. Siêu lạc từ tăng đúng mừng tăng cải tổng nà, tổng hại phan xá tổng nà phan đòn. Nà cay lon đô bế ngân trắng ăn đi ổ, kính khẩu bô đồng hà, kính nga bô đồng nốc. Sắc yêu thân đắng yêu lộ, khăn vì siêu cương khăn tham siêu lạc. Vì khít tí lên tuổi, khổ khẩu khí nên chúng mình khẩu ha, hàn tí nên sống ma, hàn khổ nên sống khẩu. Từ này với nà cả này phụ lự. Dù cả là cái tăng cái là phải ăn chết ngô độc tăng cải cháu sau tăng lông nhau hì nhá. Chết ngô mà khít tí dù cả là cái tăng cái là phải. Năng lộc bọc bắn ma bá bắn ọc bọc mì tháng bá mì lộc bọc núc. Khổ kẹt tê quá na cũng hẹn tí khít chết tí lên tuổi bọc cũng khẩu khí nên chúng mình cũng khẩu hàn. Hàn tí sống ma kỳ hàn khổ mình sống khẩu kỳ tăng kẹt tổng tí tăng khăn cứng tí lồ để sống khẩu còn khăn tăng còn mình. Dù cả ra phải tăng cái ra phải ăn lộc ổn ổn tăng cái ra vào sao bữa hả. Hàn tí bọc bọc tăng lông nhau hì ôi. Kiểu tính tăng kiểu gì hả. Năng đồ thì khăn vì mình tăng siêu cương khăn tham để siêu lạc. Tăng lỗ mừng tăng cản mười khỏi hả cái này đi hả và cái này đi thôi. Khỏi là thoáng một chút thì khỏi hả. Yo nhang nhất giả nhi dùng. Nam nhang bằng tiên giả lục kiêu cam bốc khải phùng hương mừng phùng xã. Mơ bần chiến pháp ba bạc chiến quân kim bần chiến phan ba bạc chiến phản phùng phùng kim bần phùng kim bần phùng. Ô năm mười quầy bấn mưa lòng tăng răng mự lòng ao quầy bứt mưa khâu quan bản mưa khâu cùng bấn mưa đinh đinh mưa tam. Mơ rung nói mi ai rung lại ra quay đất xa pa khăn bên cầu pa khăn mở ma thêm. Thêm thêm kia khăn lệnh mà hử ban bế tam thưa lộc mình mà chính khí thưa lộc mình ngà mà đô. Mà vì mà nơi pa căn chỗ bắt căn ma đời cổ tìm đi khăn nơi là vì ơi. Các minh mà phủ khăn minh quản phủ vì ao tham số à tham tiền phố vì ao phố đăm à nung nung. Văn khăn nô đăm chả ngày ngày phố vì ao phố đăm à mử qua văn khăn nốc đăm chả thiên ma đà nô. Kiêu nhang ơ khân bia pinh đăng đàn bà khất đăng ơi, khay đăng lục bóc khân hô đăng hỡi đường giang tiêu nụ đừng qua đăng. Như là số. Người đây đăng ơi, thảm chức cọc đi lên đồi. Khất pinh nhang dù tí năng à, đăng khinh à, phô bản ba, chính đăng ơi, đăng khinh à, phô bản con. Đàn sư đây áo bị bề căm khăn bề cổ kín xuyên thư khen kín lầu, lũ khai tàu quân đình chẳng hô biết phô lăng ơi, cứ giang tàu quân lũ hô. Đăng dù khai thủ công không thủ tỷ quân áo ký bết cây tử cai mô vai tờ làng. Dù lăng ơ, tí lăng ơ, cất mơ nhăng ơ, dù các quý quản trung mương quản xã đào tưới, tí lăng ơ, nhân văn cùng khẩu xăm. Để khâu đây khâu măn ma đời, để khâu mỹ ma liêm đây áo bí bê căm bảo khăn bê cổ lục bốc quân hử, lục giang tiêu lự mình qua đang nhật số. Mơ để tham thức cẩu pi liên tội mà cân tha thứ khăn ốc, thoi thả thọ khăn ra. Thao nhật đi lời ngàn đốc mơ nhằm sắc mình lê, tham khăn mở nhằm đang thể. Nhật đi bê mơ khâu tân phúc, tha nhi khăn bê mơ khâu tân pha bưng sai tham đi mơ khâu tân phúc, gọi non thì khăn bê mơ khâu hồ mòn quay thu à. Mơ cân kỳ tiêu sức nữ hồ tiêu phú nữ hàng tiêu sức nữ hà tiêu sai nữ tổng tình lãn bốc cân tí đai khải minh tí tân nữ minh đai khốn quay kinh long nhằng tân tu bồ tần. Từ minh lộc bốc minh nhằng tài xuyên kim khánh minh bồ ta cân. Bác kinh nghiên bị khang thăng lên bị phép kinh nghiên bị sinh sét cả mô khăn khinh nhà vàng sự sét ma khất tơ mau tù ta nhà mô ma khất tình. Khất năn tình ế lan bốc minh tí đai thấy lò khất tân khay đai tân na. mát pên thương lông pên nặm từ nây hư mưn pi đảy khêng mưn ba chả dụ bơ hư mưn tâu răng ta sinh pên tha miêu tha kiêu pên tha dụ. Ăn chếp pi thản ăn pi pi đảy ăn khay thịt mưn nà. Đa pau công cứt khay đa ba cứt khay pinh răng đa đôi. Kiêm sư thứ hên pay bơ từ nây hư lăng ơi hư lon bốc mưn têu thịnh sôi say ya. Nau pốc lăng ơi máu thị sư mưn têu thịnh sôi say đảy sôi say sôi pháp chỉ thị hư pinh mưn têu đảy mát pên thương lông pên nặm. Cô phiêu công cứt khay đa ba cứt máu bơ dô nhăng ơi siết vị lai mương nhăng sa khăn pê lai không lai khai ya. ꞌcọ ꞌna ꞌnặm song ꞌvế khăn đe khăn đi khăn sí khăn sam sam khăn chết chết khăn bók cơ đi lưng dang tiu nư mưn pa đang ꞌna ꞌnhá ꞌnê sô. Đảy lăng ơi, 39 pi ꞌnịn tô nhăng song đi ꞌmự lốc bók ꞌcốn ꞌnọ lăng ơi, ꞌnhá ꞌcốn tô nhăng tăm chai ꞌcốn ꞌnhá sô đi lốc pi ꞌnịn tô nhăng đi lốc bók ꞌcốn ꞌnọ lăng ơi, ꞌnhá ꞌcốn pi ꞌnịn pa đang lăng ơi, ꞌnhá sô đảy 17 pi ꞌnịn tô nhăng au khăn đét khăn đi khăn sí khăn sam sam khăn chết. Tong ꞌmí ꞌmự nhắp sắc ꞌminh đeng nhắp đang ꞌminh kẻ ꞌmự khảu tăn phúc bưng sa tăn pha bưng sai tăn phúc khỏi non song khăn pay ꞌmự khảu mon pay. A báu song pi ꞌlới sơ ꞌlom ꞌmự ꞌna sui pha bưng song pi ꞌmự tiếu lô chính tăng tiếu tăng chính. Song pi bưng ꞌmự nhắp sắc ꞌminh đeng nhắp đang. Song pi đa qua song khăn đa rồi song pi pay ꞌmự ꞌmự khảu pi hết ꞌmự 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 chấm nhận đếch chả ăn đô. Đô kiều cũng nhăng người hơ, thả ma ốc tông ai kín nhà đa tha lư san ốc tông đa kín nhà ón nau đa dúng khảu khên nau xin tưng khảu hỏi. Cô thùng xếp cô thùng ơ pêng cô tăm xếp cô tăm hư tô điêu thúc dai đuôi bên xin đến dai đuôi hẳn. Ai cô đăng biết quản đại tay thầy nào đuôi đây nghỉ chân đân nào cũng đăng nghỉ mê tơ ai nào có phúc sự thì với có vô vui thì quạt. Ai có thúc trong tơ rai ơ, có thúc trong ơi tơ thì cha, có mô vui thì quạt, ai nào có thúc trong tơ thì ai nào có thúc ta trong tơ thì quạt păn jên kiều đi, quạt tơ chừng păn dạ kiều đi, quạt tơ sư. Kiều kiều không nhai, đa đan sa hơi bính hư sinh hơi mà đan sa khảu bính hư sinh khảu. Khảu ꞌmự song sam bưng cốc pháp cha bác chỗ say đôi, khảu ꞌmự song sam bưng say tảo thì ya tảo chính say, khảu ꞌmự song sam bưng say pháp thì ya bác say thì na. Khảu ꞌmự song sam bưng bính ngạc thì ya bác bưng kiều đục kiều khảu bưng ngạ ya bưng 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 ya bang khảu bưng ngạ tưng sang bưng phan tưng bưng khảu bưng mạ sư ya. Quán nam khảu bưng quân sư phủ khảu bưng mạ ya cha bưng phan tây thư khảu bưng mạ quán nam bưng phan đô khảu bưng mạ đô kiều khỉn bưng phan quân nam quân tây. Khảu tưng mạ phúc đô bưng đô thìn trung bưng ya cha khảu quán bưng đô quán khảu theo bưng quán nam khảu liêu. Khảu cú sa nong đô cây hiên lông bờ cú sa nong bang bưng khảu cây bưng bưng phan nam cú sa khảu khảu phúc bưng sinh khảu cú sa điên bưng cây bưng sinh. Sam nau nong kin sam nho cau nau nong nong puột cau bơ căng kin bơ căng chop căng puột. Kin kin tô puột puột kin puột kin tô sam kin kin nang tha i lăng bơ bơ kin bơ bơ kin sau. Tham pha chop pan than tha cứ ngã phan chop pan kin tha tô tha au kin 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 kin. Tê tư song sam pang au lo chết tết pang au tơn tí đa nhăng tô khửn cô long nhăng quan nhăng tô thông tô lai khảu phước bố đi màn khảu than na đi ta. Khửn tha dô tông lai phak phươn au ma khửn thái tông na phak phươn au tơn tí đa đắt pên dô dô quan a đôn thầy ting. Tí đa đắt pên linh hương quan đôn thầy meng liu mơ ting ma phak peng liu mơ ki ting khun xin nạc lô kiêu khảu ma ác bơ song khảu đu san đa. Tô khiêu nhăng chắp pên phu ngai khun nam nhăng chắp tay phu ta chính nhân nhạ cha cai đan thầy thư khảu măn bốc nhị chân khảu măn ba nhị nhị tô khiêu khảu măn bốc sảy ai khun nam khảu măn ba sảy nhị. Tô khiêu chắp pên phu ta thầy thư bơ qua khun nam chắp tay phu ngai thầy cha đa rồi pha pho thi tắc tắc nong thi tàu phu em. Thầy lao thi pắc tu nong thi mắc kiêm thi mắc kiêm phu tu thi tàu phu phung măn ap phu long hơ măn nhăn phu long hơ đay. Ap phu lếc quay non, thầy lao chon tu khang quay du, hít dạ pay nay dạ, lô khiêu hít quay pay khun nam nay quay mơ. Lô khiêu nhăng kinh phép vang ý chân, khun nam ơi, kinh khay nắp tơ mô cai vang ý biết chào pi nong. Chào con nhá. Song lỏ.